Tata wethu uJJ. Hallelujah. Ndibulise nomama wethu abamthandayo bathi kuSister H. Amen. Ndiyababulisa egameni lika Yesu. Ndicela sibabethele izandla kakhulu bazalwane. Amen. Hallelujah. Ndibulise ke imonti ngokukhethekileyo kuthiwa love your enemies. Siyadlala bazalwane. Amen. Ndiyanibulisa nonke, ndibulisa nabazalwane abasibukeleyo online. Ndibulise ogogo esibathanda kakhulu abahle. Amen. Andimazi ke not umama Malish. Umamu Dali, yes. Uba wangathi uzifaka kogogo nje. Ngoba andimbali phaya yena. Utheni? Umama Malish naye andimfaki kogogo. Usefresh kakubusisi. Amen. So Mama Malish ngakubulisa nje ngokukhethekileyo kuba ndikuthanda. Uyingilosi yalapha eCFA sikwazi sonke. Kodwa andikufaki kogogo. Amen. Hallelujah. Siyambonga uThixo ke bazalwane osiphileyo elithuba lihle kangaka loba sihlangane ngexesha lePasika. Amen. uJJ ke uthe ixesha lePasika ayikokucelebrate kuba sizovila ilizwe lizawusitshintsha. Amen. Sibe yilento uThixo afuna sibe yiyo. Hallelujah. Ukhona umuntu endimlibeleyo embulisweni? Okay. Ndiyambulisa noSivu i-satellite shepherd yaseMpumalanga. Amen. Singamshayela izandla. No, ndiyacinga uba ndibabulise bonke. Amen. Ndibulise also our visitors. I think utata umfundisi xa esebuya if nizawube nikhona uzawuyenza formally as the head of this assembly. Amen. Hallelujah. Sizawuthetha kafutshane bazalwane on the theme lesibonayo escreenini, living a life governed by godly values, and there is a verse nizawucela Meli uzapha ecaleni kwami ngathi nizawudinga. Amen. Yes. Hallelujah. Living a life governed by godly, masicho class, living a life governed by ukuphila impilo. Living a life Elawulwa governed i-values yintoni kanene? Imigomo yelizwi likaThixo. by godly values. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Living a life governed by godly values. Ukuphila ubomi Living a life bokulawulwa governed yinto uThixo ayithethayo. by what God has said. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuba njengoba ungumntu As you are a child of God or as a person, kufanele uphile ngendlela you have to live according yoba ulawulwe to the way that you should be governed yinto uThixo ayithethayo. by what God is saying. Ungalawulwa indlela ova ngayo, Not to be governed about how you feel. ulawulwe yinto uThixo ayithethayo. Be governed by what God is saying. So lento ayithi awuzukuva. It doesn't mean that you won't feel. You will definitely feel something. Ewe khona into ozawuyiva. But Kodwa having felt whatever you are feeling, noba uve ntoni na loo nto uyivileyo, evaluate your feeling. jonga imizwa yakho
whether it's governed by what God says. ingaba ilawulwa yile nto uThixo ayithethileyo? Would God be happy with how you are feeling? uThixo angavuyiswa ngale ndlela uziva ngayo? Amen. Amen. So you need to ask yourself that question. Funeka uzibuze lo mbuzo. Whether when you feel whatever way you feel, Ukuba ngaba xa uziva ngolu hlobo uziva ngalo, is God happy with how you are feeling? ingaba uThixo uyamvuyisa loo nto le ndlela uziva ngayo? And that kind of life Olo hlobo lwempilo ke needs to be a constant. You need to live like that every day. ufuneka uphile ngolo hlobo okokoko. Amen. Amen. So if you are like that, Ukuba unjalo, do you think you can ever slap anyone because of anger? ucimba fanuba ke ungaqhwaba umuntu ngenxa yokumsindo? Because in whatever way you feel, Uba kuyo yonke indlela oziva ngayo, your first reaction indlela owenza ngayo, is normally that you go check ukuba uye uyojonga whether ukuba ngaba I'm feeling this way. ndiva ngolu hlobo. But what is God saying Kodwa uthini uThixo about yena my feeling? ngale ndlela ndiziva ngayo mna? And then you correct Emveni koko uyilungise lo. if you realize that God wouldn't be happy. Uba uyayiqonda uba uThixo angeke imvuyise ke le. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. It's so important, Bazalwan. Baluleke kakhulu. We are never going to stop to be emotional beings. Asisoze siyeke ukuba ngabantu bemizwa. Hallelujah. Amen. But our emotions Kodwa ke imizwa yethu need to be subject kufuneke yona ithobele okanye ibe subject to what God says. ithobele le nto uThixo ayithethayo. Hallelujah. Amen. And then when we live like that, Xa siphila ngolo hlobo ke we'll truly reflect godliness. sizawubonisa ubuthixo. Amen. Amen. Because you acknowledge your feelings, Ngoba uye waziqonda imizwa yakho, but you take your feelings, kodwa uye wathatha imvakalelo you yakho subject your feelings to God's word. wayifaka endleleni kaThixo. And when there is a clash Xa kukhona ungquzulwano between your feelings and what God says, phakathi nemizwa yakho nento ethethwa nguThixo, you change yourself uzitshintsha so wena that you align to what God says. ukuze uhambelane nalento ithethwa nguThixo. That's how a life of a believer should be. Bekumele uba impilo yomzalwane injalo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So we will reflect Ngoku sizawubonisa, on this theme sizawuthetha ke ngalo mxholo and the verse that is accompanying it. nala vesi ke ebhaliweyo phaya. 1 Timothy Timothy wokuqala chapter 4, chapter is 4 verse 7, verse 7. NLT. Can we see it there? Can we also, angithi siyazi, some are sick. Siyazi ba abanye ke bayagula. Amen. Amen. And as they are sick, they have tried to you know, Njengoba- solve that issue Njengoba of being sick. begula ke bazamile ukuzinyanga eso sigulo sabo ngoba bafumane. But it appears that they are still sick. Kodwa kuyabonakala ba abakakwazi ukubona kakuhle. Bafaka amaglass, Mam Umkagel, can you read for us there? Kezona ezitheni uthule ngumama Mchakela. Oh uxa kwesixhosa, uthi xa kwesixhosa. Hallelujah. Amen. Ithi bazalwane, do not waste time in English Ithi ke masingachithi ixesha arguing over godless ideas. Let us not waste time masingachithi ixesha arguing over godless ideas. siphikisana ngezinto ezingenabuthixo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Simshayele izandla. Hallelujah. Masingachithi ixesha Let us not waste time siphikisana ngezinto ezingenabuthixo. arguing over godless ideas. So Paul was speaking to Timothy, uPawulos ke apha wayethetha noTimothy, a young pastor. umfundisi omncinci.
he is advising him uyamcebisa that Timothy, uba Timothy there's a lot of things that happen in the world. zininzi izinto ezenzekayo emhlabeni There is a lot of conversations that go around. zininzi iingxoxo ezithethwayo Do not waste your time as a servant of God ungalichithi ixesha lakho njengesicaka and get sikaThixo involved in those conversations. ungena kwezo ngxoxo Hallelujah. amen There's many things zininzi izinto that people talk about. abantu abathetha ngazo So there is a lot now of soccer analysts. ininzi into abantu aba-analyzer Soccer analysts soccer analysts of football. amen They are not qualified to be soccer analysts. abangobantu abafundeleyo okanye abakwazi uba baxoxe malunga nezemidlalo But they will sit for hours Kodwa bayo- analyzing and debating. bayochitha iiyure nexesha elide bexoxa bephikisana And the way they argue, indlela abaphikisana ngayo you would swear that they are the source of truth about soccer. ungacinga bafana uba ngabona abantu ngongqondongqondo ngesokha Unfortunately, ngelishwa ke there's a lot of professing Christians baninzi abantu abazibiza ngoba bangabazalwane who get involved in those godless debates and Kodwa arguments. abangena kwezo ngxoxo zingenabuthixo And Paul here, apha ke ngoku Pawulos a servant of God, he's saying, isicaka sikaThixo sithi don't get involved in those things. ungangeni kwezo ntetho zinjalo Hallelujah. amen Don't get involved in those things. ungangeni kwezo ngxoxo And he continues to say, aqhubekeke athi and old wives' tales in Psalm. neentsomi Instead, kodwa ke rather, kungcono okanye endaweni yaloo nto, instead of that train yourself to be godly. zilungiselele okanye Zifundise. inkonzo kaThixo itsho la vesi Zifundise. ubuthixo Yes. amen Zifundise train ubuthixo. yourself godly to be godly Uphi uJogi? Thank you. Yiza Jogi quickly. Simshayele izandla ngokwabalekayo. Uyabona masimapha ecaleni basibone kakuhle. Ndingabe ndingakhulula le bhaki yami kuba ndingumshumayela andizukwazi. I wish I can take off my blazer because I'm a preacher I can't Izawundisitha le bhaki. this blazer will just hide me Amen. amen But when you are looking at me and Jogi, when you are looking at uTata uZibi noJogi I will shape the same here and here. ngoba singaba siyafana apha ngokwezigalo Some are saying not at all. abanye bathi Hallelujah. amen We don't look the same. asibonakali ngokufanayo He has lifted weights. yena ke unezigalo That's why he looked this way. yiyo loo nto ebonakale nje There was a pain he went through kukho intlungu agqithe kuyo in order for him to look like this. ukuze abonakale njena And because I did not go through the same pain ngenxa he yoba went through, khange ndigqithe kulaa ntlungu agqithe I kuyo look yena, this way. mna ndibonakala kanjena Amen. amen I can wish all I want ndinganqwenela kangangoko to look and be shaped like him, ukuba ndifane ndimile but njengaye it's never going to happen kodwa ayizukwenzeka loo nto until I go through the same pain he went through. ndide ndibe ndigqithe kule ntlungu agqithe kuyo To look naye, like this. ukuba abe njena Hallelujah. amen Hallelujah. amen It's the same, bazalwane. kuyafana ke If bangcwele you are not willing ukuba ngaba awulangazeleli to go through the pain of training in godliness, ukugqitha kwintlungu yoqeqeshelo ubuthixo you will never awusoze appear ubonakalise And okanye ubonakale, live. uphile like those who have been trained in godliness. njengabo baqeqeshiweyo ebuthixweni Hallelujah. amen So Paul is saying, upawulos uthi ke Timothy, focus. timoti wena qwalasela Get yourself out of many things that people get involved in. ezintweni ezininzi abantu abazifaka kuzo Let your focus be one. wena qwalasela entweni enye
that you train yourself ukuba to uziqeqeshe be godly. ukuba ube nobuthixo. Hallelujah. Amen. And I am saying this morning to all of us, Ndithi kuthi kusasa namhlanje let's have one focus in life. masibe nento enye esijongileyo In ebomini. spite of many things that go around in our world, Phezu kwezinto zonke ezikhona apha ehlabathini, let's decide, kodwa masigqibe, let's resolve masigqibe to focus on one. ukuba sijonge into enenye. That we will take Paul's advice Sithathe ingcebiso kaPawulos that we are trained in godliness. ukuba siqeqeshwe buthixweni. And once you say train, Once uthi uqeqesho, there's pain involved. obviously inhlungu ikhona apha. Amen? Amen. There's absolutely nothing nice there. Akukho nto imnandi apho. Amen? Amen. So we need to have one focus in life Sidinga ke uba sibe nento enye esiyijongileyo apha as ebomini believers, njengabazalwane. that all I live for Into endiyiphilelayo is that I be trained in godliness. ukuba mandiqeqeshwe buthixweni. That I will be able to live a righteous or godly life Ndikwazi ukuphila impilo yobulungisa okanye nobuthixo because I've been trained. ngoba ndiqeqeshiwe. Hallelujah. Amen. So the key word there is train, so bazalwane. elona gama elona phangu luqeqesho. Amen. Amen. Like we just said, Njengoba besitshilo, training is not nice. uqeqesho alumnandanga. You see people in those cities we stay in, Ubona abantu kwezi dolophu sihlala kuzo. and again, you know, the likes of Ozia, Abantu abanjengo Mamji. amen. Amen. They will go to a gym because they are conscious, but hey, why am I gaining weight? Bazawe ejimini because bazijongela uba kutheni Yeah, ngathi I ndiyakhuluphala. don't look great. Andibonakali kakuhle. And they intentionally and consciously go to the gym Bazixelele ngokusengqondweni into yobana bazawuya ejimini. because the intention is to shed weight. Ngoba injongo kukuba umuntu ehle emzimbeni. They lift those things and do aerobics and all of that. Baphakamise ezanto benze yonke indlela And yokuzilolonga. then the following day, Ngosuku olulandelayo you see the same person ubona kwayilo mntu mnye who was not pushed to the gym obengaqhutywanga ukuba aye ejimini walking like this. ehamba kanje. Amen. Amen. Was she beaten? Ingabe ubethiwe? No. It's It's something she willingly did herself yinto azenzele yena ngokuthanda because there is a goal. ngoba ebenenjongo. Amen. Amen. And it's going to be painful, Uzawuba buhlungu but she's still going to go to the same gym kodwa uzoqhubekeka aye ejimini because she's not so concerned about the pain kuba akajonganga intlungu she le is going through right now. ahamba kuyo ngoku She is looking at the result, kodwa ujonge imiphumela which will be glorious. ezoba ntle ngaphambili. And that should be our view as children Funeka of kube God. indlela esijonga ngayo njengabantwana That, bakaThixo Lord, whatever thing I see as painful ukuba bawo nantoni nendiyibone intlungu in my worship ekunquleni and kwam service of you, ekukukhonzeni but I am looking at the end kodwa result of it. ndijonge isiphelo saloo nto. The end result of this pain Isiphelo sale ntlungu will be a glorious harvest for me. izoba linzuzo yesivuno kum. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So I want to say to all of us, Ndifuna kuthi sonke apha let's resolve. masifikelele sigqibeni. Let's decide once and for all Masigqibe kube kanye what we want to do in uba life. yintoni esifuna ukuyenza apha ebomini. Let us not be double-minded, Masingabi ngabantu abambaxa okanye abaweyiwayo. because a double-minded person Ngoba umntu lo ombaxa can never be trusted. akasoze athembakale. They are here today. Ulapha namhlanje Tomorrow they are there. ngomso upha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So the preacher last night said, So umshumayeli izolo uthe we need to become the roots of this church, sidinga ukuba sibe zingcambu of this zebandla, assembly. zelibandla. That whatever happens, Ukuba nantoni neyenzakalayo leaves, amagqabi live. ayahamba.
Branches get broken, amagatya ayophuka but roots remain. kodwa iingcambu zishiyeke zona. Hallelujah. Amen. And when the dust has settled, Xa ngaba ke ngoku sekugqityiwe, when the commotion is no longer there, xa selungekho ke ngoku qhwithela, because the roots are rooted, iingcambu zona zimiliselwe, then some new life will show. impilo entsha ke ngoku izawuvela. Hallelujah. Izawucula into entsha. Hallelujah. Amen. So what I want to say, So into endifuna uyithetha, if there's you will forget anything I said, remember this one. uba kungenzeka uyilibale yonke le nto ndiyithethileyo, khumbula le. Decide once and for all Gqiba ube that kanye in your life you will have one focus, empilweni yakho uzawujongana nento that you enye, are trained in godliness. uba uqeqeshele ubuthixo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That when others are trained for different things, Xa abanye bona bezilolongela okanye beqeqeshela izinto ezohlukeneyo, we have our brother who's going to be graduating for masters, sinaye ke umfowethu ozobe egraduatela i-masters zakhe. which is a good thing. Yinto entle leyo Hallelujah. Because we are still on earth. kuba sisesemhlabeni. But above all those, Kodwa ke ngaphaya kwezo in zinto, your mind, engqondweni in your yakho, heart, enhlizweni you yakho, need to resolve udinga uba ugqibe that all I live for, eyona nto ndiyiphilelayo, I live for Christ. ndiphilela uKristu. I want to learn from him, Ndifuna ukufunda kuye so that in the process I'm changed also. ukuze ngokuya kuhamba ixesha I nditshintshe, become like him ndiye ndifana naye, and give glory and honor to God ndinikeze through my uzuko life. nembeko kuThixo ngempilo yam. It starts with you deciding. Iqala ngawe le nto ukuba ugqibe. Hallelujah. Amen. Don't be double-minded. Suba ngumntu ombaxa, Don't be all over the place. suba kwindawo yonke. Decide Gqiba as a young person, njengomntu omtsha, as a middle-aged person, njengomntu osekhulile, as an old person. njengomntu omdala, Know yazi that in the midst of everything that happens, phakathi kwento yonke eyenzekayo I live uba for God. ndiphilela uThixo. I train myself in godliness. Ndiyaziqeqesha ebuthixweni. That's what I'm conscious of. Yona nto ndiyiqwalaseleyo. That's what leyo. I live for. Yona nto ndiyiphilelayo. Hallelujah. Amen. So as long as you are double-minded, Usembaxa ke you're not going to progress, unfortunately. akukho nto uzowuphumelela ngelishwa. You're not going to progress in godliness. Awuzuphumelela ebuthixweni, Instead, kodwa you will gradually go back to your old sinful way. uya ubuya umva ubuyela esonweni. There's no other way. Ayikho enye indlela. Amen. Amen. Even if you remain in church, Nokuba ngaba usesecaweni, but if you haven't resolved in your mind kodwa ukuba ngaba ukagqibe engqondweni that yakho I want to live a life of godliness, ukuba ngaba ndifuna ukuphila impilo yobuthixo, you are gradually regressing. uya ngokuya ubuya umva. And sooner or later, Kamsinya nje sin will capture you. isono siza kukubamba. And the results of sin in your life will show. Umphumela wesono sakho ke sawubonakala. Hallelujah. Amen. There's no in between. Ayikho into ephakathi nendawo. So you don't have much of a choice. So awunayo ke enye indlela. Hallelujah. Amen. So we advise you. Siyakucebisa ke. Amen. Amen. I'm greeting my friend there at the back. I just noted her. My friend knows her herself. Utata ubulisa umhlobo wakhe uyazazi ngumhlobo wakhe pha ngasemva. Sewayivile umhlobo wami. Sesiphakamisile ke isandla. Amen. Amen. Nawe ngumhlobo, but ke disabulisa lo umhlobo. You are also Amen. a friend. Amen. We greet you, TDK. Good to see you. Mzalwane wethu. Amen. Amen. You see, she's a friend to everyone. Sisihlobo somuntu wonke. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So there's one verse, bazalwane, as we're talking about this. Kukho ivesi ke xa sisathetha ngale mxholo. One person that came to my mind when we talk about this kind of life, Umuntu ke oye wafika engqondweni yami xa sithetha ngale mpilo. uDavid. uDavide. In Psalms 84 verse 10, NLT, Indumiso 80 84 verse 10, verse 10.
NLT, who's going to read for us? Oh, Sino. So ready? Oh, it's showing. Not yet. Tag team. Psalms 84. Psalms 84, verse 10, NLT. There we go. Imini enye echithelwe kwakho Thixo ingaphezulu kwewaka lemihla echithwe ndaweni yimbi kube Asikho esinye isixhosa esingathi silula kunesi. Sesona silula esi sino. Let's read and finish. okay hey okay Hayi intendelezi ezi masiziyekeni masibuyeleni kwesiya. Sawubhida ama 2K. Gogo usokho sabazakwazi intendelezo. Nogogo ujalisi. Hawu ujalisi uthi hayi akayazi nayo intendelezo. Ake ayikaziwa na kujalisi unzima kakhulu. Okay, let's go. Sino? imini enye echithelwe kwakho Thixo Yes. ingaphezulu kwewaka lemihla echithwe ndaweni yimbi Uthi uDavide David says, usuku olunye a single day endlwini yakho enkonzweni in your Thixo house, O God, is better than 1,000 days ingcono kunensuku eziliwaka anywhere else. ezichithelwe kwenye indawo. Amen. Amen. That statement alone, bazalwane, La ntetho iyodwa, that statement la is ntetho so loaded inento eninzi that this is someone ukuba ngumntu lo who has evaluated oye wajonga ubomi, compared life in God wajonga ubomi kuThixo with life outside God. nobomi obuchithwe ngaphandle, And he realized waqonda into bana and made a conclusion wafikelela kwisiphelo esithi that even a small moment in Ne- God's presence eselincinci nje bukhoneni bukaThixo is better than 1,000 days elsewhere. lingcono kunamawaka entsuku ngaphandle. Hallelujah. Amen. Njengoba when you have a lot of Christians Xa sinabazalwana abaninzi who want to go hiking, abafuna uya kwi-hiking, they prefer hiking more than time with God in his courts. babhetelisa ukuzikhupha kunoba bezendlini kaThixo. They do not know. Abayazi, They are ignorant. abanalwazi, Because David as a king, ngoba uDavide eyinkosi with all the riches, nabo bonke ubutyebi, with access to the glory and glamour of the world, enazo zonke ubuciko-ciko behlabathi, he is saying, kodwa uthi I would rather be in your house. kungcono ndibe sendlini Because yakho Nkosi. to be in your house Kuba ukuba sendlini yakho is far better than anywhere. kungcono kakhulu kunazo zonke ezinye indawo. So if as a child of God, Ukuba ngaba njengomntwana you kaThixo seem to struggle uba uyasokola to spend time in the presence, ukuchitha ixesha ebukhoneni, you would rather be elsewhere than in the house of God. uba ukhetha uba kwenye indawo kunokube sebukhoneni bukaThixo, Evaluate yourself. zihlole, Test yourself zihlole whether you are truly a child of God. ingaba unguye nyhani na umntwana kaThixo. And yes, you may be a child of God, Ewe ke mhlawumbi ungaba nguye umntwana kaThixo, but maybe you have lost faith. okanye ke ulahlekelwe lukholo. Amen. Amen. So you ought to regain Funeke uphinde ubuze that faith. ukholwa. Hallelujah. Amen. Because you are supposed to joy in the presence of God Bekufanele uba uyavuya endlini as a kaThixo child of God. njengomntwana kaThixo. Or maybe you lack training. Okanye ke awuzilolonga okanye uswele uqeqesho. You just have to be trained. Kufuneke wena uqeqeshwe. And for some or many For abanye okanye abaninzi to push themselves for training, ukuzityhala ukuba It's a baye difficult eqeqeshweni thing. into enzima.
So they need someone badinga omnye umntu to push them for training. ukuba abatyhale baye kwi-training. And that's why you have a pastor, Yiyo loo nto ke a unomfundisi, leader in the church inkokheli who's ebandleni going to push you oza kuphusha for training in godliness. uba uyoqeqeshelwa ubuthixo, Because you don't have the energy in you kuba wena awunamandla to be trained in godliness. okuba uqeqeshwe ebuthixweni. That's why you prefer Yiyo loo nto ukhetha to go for a graduation ceremony ukuba uye kwi-graduation of your ceremony distant cousin yekhazini yakho that you haven't ekude spoken to for a year, ongazange wathetha naye iminyaka, but you feel the need kodwa wena ubona isidingo to go for their graduation uye kwi-graduation at yomzala an expense endaweni yokuba of going to God's house uya endlini kaThixo and worship Him with His people. uyomnqula nabantu bakhe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. You lack training, Uswele so you uqeqesho, need to be trained udinga uqeqeshwa in godliness ebuthixweni if you truly are a child of God. ukuba unguye ngenene umntwana kaThixo. Hallelujah. Amen. So this statement, David says, a single day in your courts Uthi uDavide ke usuku olunye emasangweni akho okanye endlini yakho is better than 1,000 anywhere else. ingcono kuneentsuku eziliwaka kwenye indawo. Hallelujah. Amen. David had realized uDavide ke uye wayiqonda that what intobana matters most eyona nto ibaluleke is to be kakhulu found in God, kukufumaneka kuThixo, to be found in His courts. kukufumaneka endlini yakhe. Hallelujah. Amen. That's the best thing ever. Yeyona nto yakhe yaba nkulu The leyo. fact that you are still struggling, Ukuba ngaba wena usasokola, it means you still need to work hard ithetha ukuthi usadinga ubusebenze in ngamandla training yourself in godliness. ekuziqeqesheni ebuthixweni. Hallelujah. Amen. And like we said, Njoba sitshilo, we want to emphasize sifuna ukugxininisa that training has an element of pain. ubuqeqesho luhamba nentlungu. So accept that in your training for godliness, Yamkela ke into bana xa usalolongela okanye uqeqesho lubuthixo there will be painful times. azoba khona amaxesha oba uvubuhlungu. Embrace that as part of the journey. Ibambe loo nto okanye uyigcine njengengxenye yohambo. Hallelujah. Amen. Embrace it Igcine loo nto as part of the journey. njengenxalenye yohambo lwakho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And then David says in the second part, Fundasino, Athi ke uDavide kwiphathi yesibini, Kubhetele ndibe ngumgcini mnyango kwaThixo ndaweni yokungqendeva phakathi kwezaphula mthetho. ngaphezu kokungqendeva. Akayifuni leyo kungqendeva nezaphula mthetho uDavid. he does not want to stay with the wicked. Amen. Amen. Uthi ifunde futhi sive kahle. Kubhetele ndibe ngumgcini mnyango kwaThixo ndaweni yokungqendeva phakathi kwezaphula mthetho. Uthi uDavid, Now David says, I could be enjoying myself relaxed Ndingabe- with lawbreakers, ndingabe ndizonwabele nje ndipholile nabaphula umthetho with wicked people, nabantu abangcolileyo, but I would rather be an unknown person. kodwa kungcono ndibe ngumntu nje ongaziwayo. I would rather be a seemingly unimportant person Kungcono ndibe ngumntu ongathi akabalulekanga in the house of God endlini kaThixo than be well known, kunokuba ndaziwe, than be famous kunoba ndibe ngumntu odumileyo outside God's house. ndingekho endlini kaThixo. Amen. This is a king speaking. Yinkosi le ithetha ngokumkani. He says, you can take fame away from me. Uthi ningakuthatha ukwaziwa kum. I would rather be unimportant, but be found in the house of God. Kungcono ndibonakale ndingongabalulekanga kodwa ndibe ndikhona endlini kaThixo. Because David knew Kuba uDavide wayazi that in the presence of God, uba ebukhoneni that's bukaThixo where he will be shaped for godliness. yiyona ndlela zokwakhiwa uba abe nobuthixo leyo. Nowhere else, Ayikho enye indawo but in the house of kodwa God. apha endlini kaThixo. Amen. Amen.
So the idea of a believer So indlela ke yomzalwane wanting to hop around local churches yokubana efuna ukuzula amabandla because they were unhappy with certain things ngoba kukho izinto bezingamonwabisanga simply means they do not understand the journey they have taken. ithetha ukuthi khange baliqonde uhamba balithathileyo Because you come here kuba uze apha to be changed by God uzotshintshwa nguThixo in order for you ukuze wena to display a life of godliness out there. ukubonakalisa impilo yobuthixo. Amen. Amen. In order for you to be trained Ukuze ke wena uqeqeshwe in righteousness. ebulungiseni. Hallelujah. Amen. In order for you to be trained Ukuze ukwazi ba uqeqeshwe in godly living, ekuphileleni uThixo, ekuphileni you ngobuthixo. have to be in one place Funeka ube ndawonye and wait on God. ulinde uThixo. Hallelujah. Amen. And allow Him to change you. Umvumele akutshintshe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. That one day, Ngenye imini that even those who knew you nabo bebekwazi as this stubborn, unruly person, njengalomuntu nenkano ngaphathekiyo when they look at your life, abejonga impilo yakho they can marvel bayakwazi babamangale and really acknowledge that truly bayiqonde bangenene God is powerful. uThixo unamandla If so and so can be changed uba into this way, usibani angatshintshwa ngalendlela that would be you giving glory to God uba nguwe unikeza uzuko kuThixo by you allowing this training in ngoba godliness. uluvumelo luqeqeshwa apha ebuthixweni. Hallelujah. Amen. And of course, Paul said you have to train yourself. Uthi uPawulos ke funeke wena So uziqeqeshe it's your responsibility. luxanduva lwakho ke. Athi bazalwane anisajoli mos. You are no longer dating. Anina's roll ons. You don't have role omakhwapheni. Ne? Amen. So we can't be talking about Oma Kwapen because So- you graduated from that level As- long time ago. Asizuthetha ngalonto kuba wagqitha kudala kwelo nqanaba. We're talking serious things. Ngoku sithetha ngezinto ezinzulu, Attitudes. indlela yokuziphatha, Ungodly attitudes indlela ezingenabuthixo, that are hidden in us, isimilo esingenabuthixo esifihlwe kuthi that we are purged, ukubana sisuse kulona. that those attitudes are removed from Ba ezo us. zinto zisuswe enhlizweni zethu. Hallelujah. Amen. Then, if you still struggle, like we said, Ukuba ngaba ke you usasokola, still want to go watch Soweto Derby, usafuna ke uyobukela umdlalo weKaizer Chiefs nePirates. Sunday school. You are a Sunday school. Hallelujah. Amen. Even if you have gray hair, Ukuba noba ngaba une simvi, ntshebe mhlophe, noba ngaba unentshebe emhlophe, Sunday school, you are a Sunday school. because you are supposed to be talking serious things. Bekumele ba uthetha ngezinto You are not ezinzima. supposed to be held down by Benga- these passions Bengafanelekanga uba ubanjwe zezi zinto of the world. zelizwe. Your goal was supposed to be one. Bekufuneka injongo yakho ibenye. Uthi, God train me in godliness. Uthi bawo ndiqeqeshele ubuthixo. Amen. Amen. I want to be godly. Ndifuna uba ngumuntu onobuthixo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kuyavakala bazalwane? Amen. Godliness, one focus. And Jonga into enye. then David says, Athi ke ngoku Davide, I'd rather be a gatekeeper in the house of my God than live the good life in the homes of the wicked. Amen. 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 And among our families, we know there are wicked family members. Siyayazi ukubana kwizizalwane zethu kukhona izizalwane ezingenabuthixo okanye ezingcolileyo. They're not ordinary family members. They are wicked family members. Akuzozizalwane nje kodwa zizizalwane ezingenabuthixo. And David says, Uthi ke ngoku Davide, I would rather not be found in my uncle's house who's wicked. kungcono ndingafumaneki pha endlini kamalume lo ongcolileyo. I would rather he does not see me Ngcono anganiboni. because it's clear he knows Kuyabonakala uba uyayazi. why we are opposed, me and him. Uba kutheni thina sobabini singakhweli Because zwiye. the life he is living Le mpilo ayiphilayo is opposed
to godly life. ichasene nentando kaThixo. And if he doesn't want to let go of that wicked life, Uba ngaba ngafuna ukuyiyeka lo mpilo ayiphilayo then he must live that life. then ke makaphile lo mpilo yakhe. But he is not going to have me as well. Kodwa akazuba naye nam. Hallelujah. Amen. There's a separation. Iyanhlukwana. Nyamkhumbula Moses. Do you still remember Moses? Uthi Moses, you know Moses what? says, yazi bani, I would rather suffer pain with the children of God kungcono ndisokole ndive inhlungu nabantwana bakaThixo than be found in the fleeting pleasures of the world. kunokuba ndifunyanwe kwizinto ezintle zehlabathi Ezidlulayo. ezigqithayo. Amen. Amen. You have professing Christians. Siba singabazalwane siyatsho. All they say right through the week Abazalwane into bayithetha iveki yonke. is about their profession, the colleague, an unbelieving colleague, Ikholiki yakhe and plans for engakholwayo outing in December nenhlelo zakhe zokuzikhupha ngoDisemba with those white robes, nelokho Those dresses. ezimhlophe with what is it, Caribbean thinking, tropical, those befake flowery things. neflowers okanye amahlahla enhloko. Lo muntu akashe reverse lo. That person is not sharing any verse. All they will be showing you is these outings. Eyona nto babonisayo na ke zeze outing. Is this person a believer or a church goer? Ingaba lo muntu ngumzalwana okanye uhamba icawe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. We have to be determined, Bazalwan, Funeke sibe ngabantu that abanenjongo. Lord, now that you called me into your light, Bawo njengoba undibizele kukhanyeni kwakho, I am allowing you to transform me. ndiyakuvumela ukuba unditshintshe. I'm gonna obey your instruction Ndizoyithobela imiyalelo yakho to train myself in godliness. ukuba ndiziqeqeshele ubuthixo. Even though it's painful, Nokuba ngaba kubuhlungu, even though at times I'll be confused, nanguba ngamaxesha ndizawubhideka, but I've made up my mind. kodwa ndigqibile. I'll obey. Ndizawuthobela. I want to see a day Ndifuna ukubona lo mini where I'm completely transformed by you. apho senditshintshwe ngokupheleleyo. That should be the mindset Funeka ube ingqondo esinayo leyo. that I'm not going anywhere. Ba andindawo. I'm gonna wait on you Ndizawulinda apha to kuwe instruct me. ude undiyalele. I'm gonna do my part. Ndizokwenza indima yam. Hallelujah. Amen. And train myself. Ndiziqeqeshe. If I fail to train myself, Ukuba ndiyasilela I ekuziqeqesheni, will allow training that comes through the leader you have placed ndizawuvumela before me. uqeqesho oluza nenkokhelo oyibekileyo phambi kwam. Amen. Amen. Bazalwane, I normally make this example. Ndidla ngokwenza lo mzekelo. How much time have I taken? Seyithatha ixesha elingakanani tata? I know we can stay here and get to the second session, so I need to be guarded. Ushers, Ulili Upi, Thank you. please track if I'm not going over. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Angituba mnandi ngoba nabathanda ukuthela oabu, anduba mnandi umapha abu. Oh, okay. Wrong person. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I normally say this. Ndidla ngokuthi ke How many people are punctual? In fact, Ulili just this morning reprimanded us on timekeeping. olili ke besiqononondisa ngokugcina ixesha. Amen? Amen. So, old as we are, Sibadala ke we sibanga. lack in certain things. Asikwazi ukuzenza ezinye izinto. We need someone to push us. Siyasilela sidinga umuntu onokuba asityhale. Amen? Amen. And that person will push us to a point that we get used or get trained in that area. Lo muntu lowa ngasiphusha side siqhelane sikwazi uyenza lonto. And we get to a point where we do not need the pushing from him Side sifikelele kwinqanabo apho singasadingi umuntu wokusityhala or her okanye because we have been trained. kuba siqeqeshiwe. Hallelujah. Amen. So there's many things Zininzi izinto that Christians abazalwane still need pushing from. abasadinga uba bapushwe kuzo.
which is not supposed to be. ebekungafanelekanga uba kunjalo. But because that's a reality, Kodwa ngenxa yoba ke yinyaniso leyo, God has loved us uThixo usithandile and He calls people wabiza abantu to lead us, ukuba to basikhokele, teach us, to basifundise, guide us basigayide in godly living. ekuphileleni uThixo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So we have to accept this Masiyamkele ke and lento. say, Lord, if I fail to train myself, Sithi bawo ukuba ndiyasilela ukuziqeqesha. I accept that there are people you have called, Ndiyamkela ke into yoba kukho abantu obabizileyo. people who have sacrificed their careers Abantu abancame imisebenzi yabo in order ukuze to serve your purpose. bakwazi ukwenza injongo You yabo. have to have that recognition. Ufuneke ke ube nokuqonda. Hallelujah. Amen. Kuyavakala bazalwane? Amen. Kuyavakala? Amen. Let's quickly go to Psalms 1, verse 1 to 3, NIV. Ndumiso chapter 1 verse 1. Psalms 1, verse 1 to verse 3. Uthe Paul ku Timothy, you know what? Ignore those godless, arguments about godless ideas. Paul kuTimothy ziyeke ezo mpikiswano zingenabuthixo And ezo old wives' tales. neentsomi. Angithi when you are still a teenager, Xa usemncinci you have your conversations at your level. ninengxoxo nencoko And when you are engaged in those xa conversations, nikwezo ncoko you think you are the wisest above everyone. nithi ndingabona abantu balumkileyo kunabantu bonke. Amen. Amen. Even the tone changes. Nendlela leyo thetha iyatshintsha. Have you seen teenagers? Uke ubabona abantwana abancinci The new guys at varsity. ababasandungena eyunivesithi. Even the dress code changes. Nendlela yonxiba iyatshintsha Because something in their mind kuba kukho into engqondweni yabo tells them, ebaxelela ukubana I'm in another level now. ndikwelinye izinga ngoku. You know? Those who are old, our parents, Aba badala abazali their time is not like us. ixesha labo alifani nelethu. Amen? Amen. You tell them, don't listen to Beyonce. Ubaxelela uba sumamele That uBeyonce. music is demonically inspired. La umculo lowa wakhiwe ngobusathana. Usatan uphefumlele. The devil has Inspired. inspired it. But you know, old people, what can you say about them? Nju abantu abadala Amen? And then you get to our ages. ufikele ke ngoku i-age yethu No sino. and sino You know? No nzames. and They have their own conversations. banencoko zabo nabo. No. Okay. Thank you. Simshayile izandla. I still have a bit of time, bazalwane. Amen. Amen. And then because basebenza imisebenzi Because they are working. ethile, I mean the language goes along imisebenzi yabo. Now incoko yabo ke ngoku ihamba pha You imisebenzini. know, they get involved to GEPF. What is that thing here, no? Bangene ko GPF. Yeah. No two port and the conversation will go for 3 hours. Incoko yabo ke ngoku iiyure zide zibe ntathu. Then they complain about government and taxes and VETs. Bakhalaze ke nge-tax, bakhalaze nge-VAT. Then conversation goes on. No Iqhubeke time for the incoko. word of God. Kungekho xesha likaThixo. Those are arguments about ungodly ideas. Ziingxoxo ke ezo ezingenabuthixo. Because you are living through those things. Ngoba uphila kwezo zinto. Don't worry about the ANC. ANC is already there. Sukhathazeka ke nge-ANC. If they decide to eat your money, they will eat your money. They are there. Bafuna ukuyitya imali yakho bazawuyitya bapha. I think the best you can do is pray for them as the Bible teaches. Into ongayenza nje kukubathandazela But njengokutsho for kweBhayibhile. some reason we get caught
into these kodwa conversations kuyenzeka nje sibanjwe zezi and ngxoxo not realize that we are wasting precious time singayiqondi into yobana simosha eli xesha where we could be elibalulekileyo gazing at the glory of God's word apho besingabe siphicotha ubuhle bukaThixo so that we are also transformed. ukuze nathi siguqulwe Transformed in our thinking, sitshintshwe kwindlela yokucinga transformed in our view, sitshintshwe kwindlela yobona transformed in izinto our decision making. sitshintshwe kwizigqibo zethu Amen. amen You are not a fool when you do not engage conversations at your work. awusosidenge xa ungangeni iingxoxo ezenzeka emsebenzini wakho Conversations that are not building you up in godly living. iingxoxo ezingakokhiyo ekuphileleni uThixo Hallelujah. amen You have to be aware and conscious. funeke uhlale uyazi Amen. amen Hallelujah. amen Because you need to change, bazalwane. ba udinga utshintsha So that even if Sino you are taken to Kuruman ukuze nokuba ngaba usuwa ekurumani and yawashia mabuto up, and you are leaving all amabutho you can shine as the light of God in that uyakwazi place. uba ufike ukhanye njengokukhanya kukaThixo kulaa ndawo So get above the fact that you are a light only when you are surrounded by amabuto. so ugqithilani uba uzazi uba wena ukukukhanya xa uphakathi kwamabutho Train yourself in godliness ziqeqeshe ebuthixweni so that when you one Uyazi day move, xa ngenye imini wahamba you become a light. uze kube kukukhanya Satellite starts where you are. iqala isatellite apho ikhoyo Amen. amen And people are also in turn trained in godliness. nabantu ke bafumana uqeqesho ebuthixweni Hallelujah. amen Let's read Psalms 1 ndumiso 1 from verse 1 to verse 3, NIV. hayi inyweba yomntu ongahambiyo ngecebo labantu abagwenxa ongahambiyo ekhondweni lamatshijolo Hey. Sesipha isizwe esidala esi xa sithetha ngamatshijolo. Sesitsha? Which one is right? Oh, kuthiwa ungcono 75. Sifakele no 75 yeah. Siyakhala inyweba lena. Yeah, let's try that. hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labangendawo ongemiyo endleleni yaboni ongahlaliyo embuthweni yabagxeki Uyolo lomuntu njani? ongahambiyo Ongahambiyo ngecebo la. labangendawo Niyabazi abazalwane who seem to be influenced by unbelievers. It's one thing to be advised by a professional. yenye Emsebenzini. into ukucetyiswa ngumuntu onolwazi emsebenzini But don't take it as gospel truth. kodwa suyithatha ngokwenyaniso yevangeli Amen. amen Hallelujah. amen Scrutinize everything. Even that professional. hlola yonke into phicotha yonke into nala nesasifundiswa Test it. Whatever advice. Scan yonke it. ingcebiso Evaluate oyifumanayo it yivavanye iphicothe against ijonge God's word. ngokwezwi likaThixo Amen. amen Hallelujah. Amen. Otherwise, uzosifumana sewukwi-scams now, urobha abantu you'll find yourself scamming because you people. consulted a professional. ngoba wena uye wofuna An ingcebiso emntwini ungodly ofundileyo. professional. Umntu ongafundanga That's why uJJ dla ngofundisa uba, you know, consult the man of God. yiyo loo nto utata used to say that yakuyo undoda kaThixo Because uyobuza. in all that you are doing, kuba kuyo yonke into oyenzayo you are conscious that I want to do everything in a godly manner. uzigadile into yobana ufuna ukwenza In a yonke into manner that ngendlela is pleasing to kaThixo God. ngendlela ezukisa uThixo Hallelujah. Amen. And others will argue, but you know, these people want to control you. They are brainwashing you. bazawuphikisa Everything you abantu bathi do, take it through the man of God. abanye abantu bafuna ukukulawula Basho kanjalo. they say so Kanti no, you are being guided and trained in living a godly life. uyakhokhelwa uqeqeshelwa ukuphila impilo yobuthixo So if ufuna uba nguclever ke, if you want to be clever do things your way. yenza izinto ngendlela yakho That's fine. kulungile But later,
Kodwa ke ngexesha elizayo results will tell. iziphumo zizozibonakalela. And bazalwane, Saints, Satan is so subtle. uSathana yena Subtle. Ushaya umshesha phansi. Uyanyebelezela. uyanyebelezela. Yeah. Uzawungena nangale mfundo yakho. He will even get through your education. Your very own status. Le ndawo ukuyo, Akususe kuThixo. and he will remove you from God. Ube uhlele ecaweni. Yet you are in church. But having lost your way. Kodwa ulahleke indlela. So you always have to be conscious. Ufuneka uhlale uqaphele. Amen. Amen. Aren't we've seen lawyers, accountants Swabonile amagqwetha, being accountants taken to jail. zibotshwa. Kuyabonakala umuntu ufundile, but there is darkness in their minds. There's no light of God. Even though they are educated, kodwa kukho ubumnyama engqondweni yabo, akukho ukukhanya kaThixo. Amen. Amen. Because you shouldn't expect a lawyer who is going to be found raping people. This Ngeke is an sifumane educated person. amagqwetha arape abantu. They should know better. Ngumuntu ofundileyo But ufama wazi you ngcono. find them Kodwa ufumana bona in those scandals. besenza ezo zimanga. Why? Kutheni? Because many people started church Abantu abaninzi baqala ecaweni innocent, belungile, obedient, bethobela. and then as they get to varsity, Ngokuya ke besiya university, their minds begin to change. ingqondo zabo ziye zitshintsha. Satan comes to them and tells them, uSathana afike kubo athi, Oba, did God really say you shouldn't do this? ingabe uThixo utshilo nyani ba ungayenzi lento? Did he send a pastor, a so-called pastor, to tell you? Ingaba uThixo uthumele nyani umfundisi bazokuxelela? But that's nonsense. Le bubuvuvu obo. That's not even the original Bible they are teaching you from. Akuyiyo neBhayibhile yamanyani The lebafundisa original kuyo. Bible has many books. Eyona Bhayibhile yamanyani inencwadi ezininzi. It doesn't have 66. Ayinancwadi eziyi-66. Amen? Amen. Ati, no, have you read the book of Enoch? And the devil said that uyifundile incwadi kaEnoch. When you are wondering, you never heard of a book of Enoch. Uqonda uba anzange ndayiva. And then they tell you, ukuthi they've been lying to you. And no one lied to you. uSathana akuxelele into yobana bebekuxokisa. Hallelujah. Amen. And you think you are in the way. Ucimba afana uba ke ngoku wena usendleleni. Bogogo. Uyabona ezancoko zomntakabhuti. Oh ulungile umntakabhuti. Uthwele wonke umsebenzi kaBhuti. Amen. Amen. Ngapha umntakabhuti uzawuthi okay Monday emveni koba kungcwatywe uBhuti hambani niyoxukuxa niyogapha. Yo. Andikutsho ukuxukuxa ne? Yeah. Usathi wena ngoku ngumzalwane umlungile umntakabhuti. Akho kulunga apha as long as a person Uba leads people away from God. ukuba umuntu usaqhubeka nokususa abantu kuThixo, That person is evil. lo muntu lo ungcolile. Period. Cha. Amen. Amen. So ogogo ke ngabantu bathi oh mntakabhuti ndamgqibela ekungase kuhle ndamgqibelana emfihlweni kaBhuti ndambona banqokole zonke izinto nezelali uba hayi ibhokwe yakwasibanibani idliwe yinja kasibanibani ogogo bahlalele Grannies can have a lot of conversations, sukani kwezo zinto but they must move away from such. hlalane elizwini They likaThixo should remain to the word of God. njengoAna enguAna lo wayehleli wathi wawubhujelwa indoda wahlala etempileni uAna ne When she lost her husband, he remained to Wahlala. the temple. she lost her husband when she was young. Walahlekelwa ngumyeni wakhe emncinci, Stayed in the temple, wahlala etempileni, gazing at God's glory, ephicotha ubungangamsha praying bukaThixo, for the nation. ethandazela isizwe. She began to have an intimate relationship with God Wanobudlelwano obunzulu noThixo. to a point that she knew that a savior will be born. Kangangoba wade wayazi ba umsindisi uzawuzalwa. At your old age, Kule age kuyo kule minyaka unayo. don't worry about amabhokhwe namahagu aselalini. Sukhathazeka with goats and pigs.
ezaselalini study the word of God. funda izwi likaThixo So that now one day, ukuze ngenye imini nawe uyawuthi buya Nkosi uJesu, I can no longer wait. uthi bawo andisakwazi ulinda uba Please come and take me. buya Nkosi uzondithatha. Amen. Amen. Because you have begun to see His glory in your life. Sewubonile ubuqaqawuli bakhe empilweni yakho. Amen. Amen. Let's read Psalms quickly. Verse 2. Yena unonelela umyalelo kaYehova. Qala phansi sino sizohamba nayo kakuhle sivele sidlule. Hayi uyolo lomuntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Akathathi consultation from unbelievers. Akahambe ecela amacebiso ebantwini abangakholwayo. Ukuba ngaba uyilo, because there are so-called professionals, they evaluate what they get from these so-called professionals. Bakhona babantu bangabantu abafundileyo kodwa kufuneka uyijonge nalento isuka kubo. Because lo muntu conscious ukuba ndifuna ukuhamba ngomyalelo kaThixo. Because eyona nto uyijongileyo is that you want to live according to the godly And standards. David says such a person is blessed. Uthi ke uDavide usikelelwe lo muntu. There's joy in this person's life. There is delight ebomini kuba lo muntu. Hayi uyolo lomuntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Ongemiyo endleleni yaboni. Ongahlaliyo embuthweni yabagxeki. Yes, what does this person do? Take him. Verse 2. Yena unonelela umyalelo kaYehova. Ucamanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Ucamanga ngomyalelo kaYehova imini nobusuku. Meditates on his law day and night. Be careful of ama reels ka Facebook. Qaphela ke i-reels ku-Facebook. Be careful of i-content creators eziphekayo. Zilumkele aba bantu Nezibhakayo. baphekayo and those who are baking. And ne-content creators ezinika ama-hints okuklina i-microwave. Andisho uba mazingaklini i-microwaves. I don't mean that you should not clean your Nike microwave. nizibone izinto, they become a trend. Ezinto Abantu ziyazi babe bezinto ne-followers. ezibukekayo, ude ube You waste nabalandeli. so much time. Chitha ixesha elide. When you were supposed to be reflecting on what God says. Apho bekufana uba ujonge into uThixo azithethayo. Amen. Amen. Kuthiwa ucabanga umyalelo kaYehova imini. You meditate person on his law meditates. day and night. Yes. Ncedisa umuntu osecaleni kwakho. Umbuzo ba kanti bekuthena sangalali alien. Buza kumakhelwana wakho uba bekuthena Kanti ngalala. mbhemi. Ubulalelani late wena? So uzolala ecaweni. Amen. Amen. Bazalwane siyahle. I think fanele kuvulwe uvalelweni lamnyango. Kuyabanda? Izawuthiwani ngoleni ngoba sizude zinansi i-fence. Masincedisaneni bazalwane. Umane umgudluza nje. Kuthi embhemi. Uyawubuya ulale ebukhoneni ebusuku. Ngoku siyafunda ebukhoneni. Amen. Amen. This person meditates on God's law Lo muntu ucabanga ngomyalelo kaThixo. day and Ubusuku bazalwane nemini. ayingomdlalo xa kusithiwa xa ungumzalwane study the word. If you are a child of God, funeka ulifunde ilizwi likaThixo. Eofisini study the word. In your office, funda ilizwi likaThixo. Efonini yakho study the In word. your phone, you have to read the word of God. Not read, but study. Ulifunde ilizwi likaThixo. Be intentional Ulifunde ngenjongo. when you are going to the Bible. Xa ngabe usiya It eBhayibhileni, shouldn't be a matter of just reading it because it's expected of you. ayiko kuba nje uyafunda kuba But you are kulindelekile. intentional Uzixelele. that I want to understand what does this verse says. Ndifuna ukuyiqonda lento ethethwa yile vesi. Amen. Amen. And if you are confused, you then go to JJ Ukuba ke ngokubhidekile uye to kumkhokheli elaborate. ukuba icacise. Because this is where you are gonna get understanding Kulapho uzofumana khona of what you ukuqonda are supposed to do as a into believer. bekumele uyayenza njengomzalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So uDavide speaks about this person. So David uthetha ngalo mntu. This person,
he meditates on what God says day and night. uthi lo muntu ucabanga ngalento uThixo ayithethileyo And usuku nemini. because he does this, Ngenxa yobesenza loo nto they produce fruit bathela isiqhamo in season. ngexesha elifanelekileyo. When it's expected of them Xa kulindelekile kubo to show fruit, ukuba babonakalisa iziqhamo, they show fruit. bayazibonakalisa. Because these people Kuba aba bantu are aware of what God says. bayayazi uba uThixo uthini na. And because it is in them Ba ikubo lento to live a godly life, oba baphila impilo enobuthixo. when they are supposed to live, Xa bekufanele uba baphila reminded by what God says, bekhumbula into uThixo they ayithethileyo, react in a godly way. benza izinto ngendlela enobuthixo. Amen. Amen. Hallelujah. Let's read it quickly in English. Tag team. Let's start verse 1. We're just passing. Blessed is the one who does not walk, in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Amen. I think you've seen mockers, especially at AFM, go Facebook. You don't get involved in those groups. Awungeni ke wena kwezo ngxoxo. People who call themselves Christian, Abantu abazibiza ngoba bangabazalwane but they mock what the leaders are doing. kodwa behlekisa They ngento laugh iinkokheli at these abazenzayo. things. Bezihlekisa ngazo ezi zinto. Amen. Amen. You do not. Well, sendisitsho nje but CFA asinabo abantu abanjalo. I'm just saying but amabutho awekho njalo. I doubt we'll ever have. Andiqondi uba singaba nabo. Hallelujah. Amen. But be careful. You know, even these Christian comedians, as JJ normally teaches, Nabantu bangabazalwane bahlekisayo. yeah, kuthiwa zii-Christian comedians. Kuthiwa ke ngabazalwane abahlekisayo. Yeah, abazalwane abahlekisa. Imagine, kuthiwa siyohleka singabazalwane. Amen. That's mockery. Loo nto kukuhlekisa ngezinto zikaThixo. Hallelujah. Amen. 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 So meditate on God's word. You will be able to produce fruit. Cinga ke ngezwi likaThixo uyakwazi uba uthele isiqhamo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And this thing is about one living a godly life. Lento ke ngokuphila impilo enobuthixo. Your life governed by God's word. Impilo yakho ilawulwe lilizwi likaThixo. That when you make a decision, Xa uthabatha isigqibo, the first thing that comes in, into yokuqala efikayo, what is God saying regarding this thing? uthini uThixo ngalento? How does God feel about my reaction? uThixo uva njani ngokukwenza kwam? Amen. Amen. So in whatever you do, Kwinto yonke you are oyenzayo, not driven by how you feel. awuqhutywa ngoba wena uziva njani. You feel, Uyaziva, but you consult the word of God kodwa uphinde uyojonga izwi likaThixo. and then act according to God's word. Emveni koko wenze njengokutsho kwelizwi likaThixo. So even relationships will be good. Nobudlelwane bakho buyoba buhle. Amen. Amen. We won't have squabbles in the church. Ngeke sibe nazo ingxabano ecaweni. We won't be hating. Angeke One sibe another. sicaphukelane ecaweni. We won't be talking behind people's backs Angeke sibe sihleba abantu in a destructive way. ngendlela echithayo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So God's word ought to be our standard. Izwi likaThixo kufuneka kube yona ndlela siphila ngayo. What we live by. Esiphila ngayo. And like I said, Njengoba as besendishilo. long as you haven't made up your mind, Uba ungekayenzi nje isigqibo. you need to make a decision once and for all Kufuneka wenze isigqibo kube kanye. that you are going to be trained in godliness. Uba uzawuqeqeshwa You ebuthixweni. are going to live a godly life. Uzawuphila impilo yobuthixo. You're not going to get involved in things that are not building you in your walk of faith. Awuzungena ezintweni ezingakokhiyo elukholweni lwakho. Amen. Amen. And that's why unbelievers will say, oh, holier than thou. Yiyo loo nto ke bezothi abantu abangakholwayo abo bazenza ngcwele. Yeah. Embrace even that. Naleyo nto ivumele. Yeah.
Because God wants to make you holy. kuba uThixo ufuna ukwenza ngcwele. And holy means separated. Ubungcwele buthetha ukwehlukaniswa. That's what God is trying to do. Yiyo laa nto uThixo afuna uyenza. That I am separated from the ways of the world. Uba ndohlukanisiwe nezinto So that I zehlabathi. become a light to the world. Ukuze ndibe kukukhanya ehlabathini. How am I going to shine God's light Ndizobonakisa kanjani ukukhanya kukaThixo? when I'm still struggling like the world itself? Ndisasokola njengelizwe. I need to stand out. Funeke ndiphume. Niyabona bazalwana, lento yokucatshukelwa ngabantu, This thing of being hated. don't take it as something new to you Suyithatha njengento ngathi intsha apha or kuwe. exclusive to you. No. Okanye into nje ongayiqhelanga okanye It entsha. happened to Jesus. Yenzeka kuYesu. It happened to his disciples. Yenzeka ebafundini It bakhe. happens to the prophets before Jesus. Yenzeka nakubaprofeti phambi koba uYesu afike. So why do you expect anything different? Utheni ke wena ulindele into eyohlukileyo? Because clearly, Ngoba kucacile. if you are going to live a godly life Uba uzophila impilo yobuthixo in this generation, kwesi sizukulwana. like many other generations that have passed, Njengezinye izizukulwana you will ezigqithileyo. also be persecuted Nawe by uzawutshutshiswa wicked people. ngabantu abangcolileyo. So across all these generations, Kuzo zonke ezizukulwana when you suffer for godliness, xa ngaba wena utshutshiselwa ubuthixo you automatically form a group of righteous people uye kweli cala abantu abanobulungisa across generations. kwezi zizukulwana zonke. Amen. Amen. So in this generation, God wants you to stand for godliness. Kwesi sizukulwana uThixo ufuna wena And umele you will be ubuthixo. counted among the righteous. Uzawubalwa ke xa kubalwa abo When the roll bangamalungisa. of all the righteous people Xa across ages, amagama awo onke amalungisa kulo lonke ixesha, when they are counted, your name will be xa counted. bebalwa nawe lakho igama lizawubalwa. So take it, embrace this thing. Yigcine ke le nto That even ithathe. if you are hated by your own family, Nokuba ngaba ucatshukelwa yifemeli yakho, by your own friends, ngabahlobo bakho, don't reject Jesus sumshiye uYesu because you want to be accepted kuba by ufuna wicked people. ukwamkeleka, kuba ufuna ukwamkeleka ngabantu abangcolileyo. Hallelujah. Amen. Make a choice today. Thatha isigqibo namhlanje. Decide once and for all. Khetha kube kanye. Lento bazalwane ayithi sizama ukwenza enemies among family members. No. It doesn't mean that zaba zintshaba zethu What we are families. saying Kodwa into is esiyithethayo choose yile yokuba khetha righteousness. ubulungisa. Choose godliness. Khetha ubuthixo. And automatically, Kuzawuzenzekela ke. when you do that, Xa usenza loo nto, wicked people will hate you. abantu abangcolileyo bazakucaphukela. Even those you did not think were wicked, Naba ubungayicingelanga into they yobana will bangcolile show bazawuvela that they are wicked. ukuba bangcolile. Not because of anything wrong you did, because you chose godliness. Hayi ngoba kukhona into embi oyenzileyo, kodwa ngenxa yoba wena uye wazikhethela ubuthixo. Sunday school, Sunday school, even if you are young, nokuba ngabe umncinci, don't follow what other kids are doing. suyilandela into eyenziwa ngabanye abantwana. Follow what your parents are teaching you that is coming from God's word. Landela into eyenziwa ngabazali bakho okanye efundiswa ngabazali bakho esuka elizwini likaThixo. Amen. Amen. Young person, Mntu omtsha, don't follow the group. sulandela isixuku. Follow God's word. Landela ilizwi likaThixo. Be trained in God's word. Qeqeshwa ezwini likaThixo. You will be the righteous in this generation. Uzoba lilungisa kwesisizukulwana. Hallelujah. Amen. Let's read the last verse Asifunde and we will pray. Sizothandaza. Amen. Amen. Don't get involved in godly ideas, arguing about ungodly ideas. Sungena kwezi ngxoxo zingenabuthixo. Focus on what God says. Wena jonga lento uThixo ayithethayo. Let's read Titus 2, verse 11 to verse 15 NIV. Tito. Titus chapter 2, verse 11 to verse 15. Let's read text him. Titus, not Galatians. Titus. Bafake bon. Titus. Kubani usifakela amaGalati?
Let's go. Kuba lubonakele kubantu bonke uba balo lukaThixo. Lulolusindisayo. Yes. Lusiqeqesha ukuze sithi sikuncama ukungahloneli uThixo nokukhanuka okukokwehlabathi. Sihlale ngokunesidima nangokubulungisa nangokuhlonela uThixo kweli phakade langoku. Kweli phakade langoku sinokuthini? Sinokuhlonela uThixo. Amen. Sinobulungisa. It says, go to verse 1. Sorry, verse 11. For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions. Nenota lonto bazalwane. It teaches us to say no. Is it nice or easy to say no? No, On something you want? it's not nice. That's the training. But that grace teaches us to say no to ungodliness and worldly passions. And bonile ngikhona into etrendayo kuthiwa hayi asikho safe sidinga unansi kwamapolisa KZN azosiprotect. Anizilandela izinto. Andibekhona igame ye-Sundowns nantoni ne-Chiefs. Cabi Chiefs ekwazi uba kudala ibethwa iwinile. Ngoku abantu bathi asikho safe, kukhona i-trends. There's many groups ezilandela lento. Those are passions. And you will find kwaba bantu khona umzalwane ongekaze ashare neverse kulonyaka but hayi indlela vocal ngayo kula group. Amen. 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 Worldly passions. Izinto zehlabathi. Zeziphi ezinye worldly passions? Niyazazi. Imingcwabo. Andithi imingcwabo. Kushiyana ngesigodi. Neparty. Imicimbi. Birthday parties. Imicimbi kuthiwa kuphuma amakhwenkwe. These are worldly passions. Bonakala abantu abakwazi ukwenza enye into. Kuthiwa say no to ungodly passions and worldly passions. Did it say sinful? Ingaba ithe ezinesono. Ichongo. Ithe passions of the world. Ithe izinto zehlabathi. That's the Bible, bazalwane. So you have to make up your mind Funeke ke ngoku whether uthathe isigqibo. you are going to follow the Bible and obey it or not. Nokuba ngabe uzoyilandela iBhayibheli uyithobele okanye hayi. Right now, sometimes it feels like, kanti ukukholwa. Is this what we are called for? Ngamanye amaxesha uzive ngobana ngaba yiyo le nto siyibizelweyo le. Exactly. That's what you are called for. Because Yiyo the nto intention esiyibizelweyo. of God Kuba injongo kaThixo is to separate you ukukohlukanisa from the ways of the world, nendlela zelizwe that you become something that stands out, ukuze ube ngumuntu othe qelele. so that when Christ comes Ukuze xa uKristu ebuya to judge the world, ezokugweba ihlabathi he will then bring you up akwazi ukuba and kuvuse. say, I put Usino in that school. Athi ndiye ndabeka usino kwesa She sikolo. lived the way I wanted her to Uye live. waphila ngendlela ebendifuna baphile What ngayo. did you do Wena wenze ntoni about that? ngaloo nto? Amen? Amen. So this thing is not so much about you. Le nto ayikho ngawe. It is what God wants to achieve Ingale nto in uThixo this afuna generation ukuyiphumelela kwesi through sizukulwane his church. ngebandla lakhe. And you are part of that church. Wena ke uyinxalenye lo bandla. That's why it's important for you Yiyo loo nto kubalulekile uba to wena train yourself in godliness. uba uziqeqeshe ebuthixweni. Hallelujah. Amen. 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 So it teaches us to say no to ungodliness and worldly Passions. passions. Aibo, i-tag team ingathi seyisusile senza ugqiba tag team bathi hayi liyaphela ixesha lakho mshumayeli.
kanti abazi uba sendigqiba. Ndivezele ivesi yam sizovala. Isavelile ngapha? Okay. Hallelujah. Amen. This righteousness teaches us to say no to all ungodliness. Obu bulungisa ke busifundisa ukuba And masithi to hayi worldly kuwo bonke passions. ungathixo nezinto zehlabathi. Nikhe nizibone worldly passions. Mama uDali kuthiwa well ingathi aninangxaki nina kule profession yenu. Khona professions apho kwazi uba thina kule profession yethu this is the level of car. This is the kind of car we drive. Umuntu pressured ukuba makayongena, those are worldly passions. Umuntu akasasebenza ingqondo leyasekhaya. Kukhona le pressure, these trends, not for a believer. Emzalwaneni kakufuneka umuntu abenoloxinzelelo lokuba yena ukuzinga elithile funeka aqhube imoto lolhlobo. What governs you is what God's word is saying, Into emayekulawule uthini uThixo. not the pressures. Hayi uxinzelelo. Ukuthi my learned colleague, yeah, Colleagues, yeah. lawyers, Magqwetha. zibizana kanjalo, my learned colleagues. You know, and uyayiva lento, very conscious of who they are, Bahleli beyibamba into babangobani. not so conscious of who they are in Christ. Bengayazi babangubani kuKristu. What should govern you is who you are in Christ. Eyona nto emayekulawule ungubani Ba kuThixo. noba ndiphi, That wherever I am, ndingumntwana kaThixo. I am a child of God. That's what matters most. Yona nto ibaluleke kakhulu Forget the leyo. titles. Libala ngento Forget my yiyo. achievements. Libala ngempumelelo Forget my yakho. position at Libala work. ngesihlalo sakho Forget my emsebenzini. brilliance. Libala My ngobukrelekrele bakho abilities. nobunako bakho. My greatest joy and pride Olona vuyo lwam negugu is that I've been made a child of ukuba God. ndenziwe ndaba ngumntwana kaThixo. And my sole purpose Eyona njongo yam is that I'll be trained in ukuba godliness ndizawuqeqeshwa ebuthixweni until I become like Him, ndide ndifane naye the Son of God. unyana kaThixo. Hallelujah. Amen. And as long as I still fail in certain areas, As I'm long going to as- keep training myself Sasilela kwezinye izinto ndizawuqhubekeka ndiziqeqeshe in godliness ebuthixweni until I become like Him, ndide ndifane noYesu, until I become like Christ. ndide ndifane noKristu. Hallelujah. Amen. And that's the challenge we have been given in our generation, Ngumcelimngeni esiwunikeziweyo ke that kwesi we sizukulwana will sethu, be a people ukuba siyawuba ngabantu that stand for God abamele uThixo in a crooked generation, kwesi sizukulwana in an sikhohlakeleyo, evil kwesi generation, sizukulwana singcolileyo, in an increasingly evil generation. kwesi sizukulwana ukungcola kuya kusanda, It's increasing. kuyanda. Amen. Amen. And so we have to turn up Ngakho ke kufuneke ke sithina the sime fire silayite umlilo in godliness, ebuthixweni, in righteous living. ebulungiseni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's the challenge. And that will happen Loo nto ke izakwenzeka. when we focus our lives, Loo nto izakwenzeka xa sijongisa impilo yethu. when we let go of things that are not important Loo nto in our godly izakwenzeka living. xa siziyeka sisuka kuzo zonke into ezingabalulekanga ekuphileleni kwethu uThixo. Bonakala uba uye ejimini because you are so conscious of your weight to a point yoba mawungakhonzi nokhonza. Uye ejimini kuba uzigade kakhulu apha emzimbeni wakho ukuthi uphosane nenkonzo. Who cares? Banokhathalayo. So for you, it's important to lose your soul Kuwe kubaluleke uba ulahlekelwe ngumphefumulo wakho, and maintain a good look. ukwazi ke ngokuba nembonakalo entle. What is that good look gonna do for you? Iza kwenzela ntoni lo mbonakalo yakho entle? I'm not saying go out there and look ugly and dirty. Andithi ke iba bike ube mdaka. That's not what I'm saying. Anditsho loo I'm nto. simply saying, Ndithi kodwa look at these things jonga ezi zinto. and evaluate your actions. Ube sele ujonga nokwenza kwakho. Why are you so taken Kutheni by ngokuthathekile? the patterns, Zizinto, the trends in the world? zizinto zehlabathi. Are they helping you in your growth in godliness? Ingaba ziyakunceda ekukhuleni ebuthixweni? If they're not helping you, Uba zikuncedi, ignore them, ziyeke, reject them ziyeke. intentionally.
ngenjongo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Let's stand. Masiphakame. But train yourself in godliness. Zilolonge ziqeqeshe ebuthixweni. That's what Paul says to Timothy, Yona nto ke uPaulos ayitshoyo a kuTimothy. leader of a church. Inkokheli yebandla. He is saying to him, Uthi kuye, Timothy, Timothy, as a pastor, njengomfundisi, get rid of other things. ziyeke zonke ezinye izinto. Focus on one thing. Jonga into ibenye. Focus on one thing, Jonga into ibenye. that you are trained in godliness. Ba uqeqeshe ebuthixweni. Let's get rid of many things that are not building us, bazalwane. Masiziyeke zonke ezinye izinto ezininzi ezingasokhiyo. Groups we get into that are not building us. Iigroup esingena kuzo ezingasokhiyo. Conversations, Iincoko, friends abahlobo, that you are not sure of whether they are believers or unbelievers. ongaqinisekanga noba bangabazalwana They are okanye just in the abangabo. middle. Baphakathi nendawo nje. When you visited them, Xa ubavakashele, you come out drained. uphuma nje uziva uba udrained. You come out more carnal. Uphuma usenyameni. Amen. Amen. We ought to be careful. Funeke silumke. Christ is coming back soon. uKristu uyabuya. Hallelujah. Amen. Let's have one focus, Masibe nento eyi-1 esiyiqwalaseleyo. that we are trained in godliness. Ukuba siqeqeshwe ebuthixweni. You can go for trainings because you are working whatever you are working. Ungayoqeqeshwa kuba But ke let uyaphangela. that not be the focus. Kodwa ke mawungabi into ojonge kuyo The leyo. focus should be one thing. Kodwa i-focus funeka kube into enye. In your phone, Efowunini yakho training in godliness. qeqeshela ubuthixo. In your music, Emculweni wakho training omamelayo in righteousness. qeqeshela ubulungisa. Training in godliness. Uqeqeshela ubuthixo. In your conversations, Kwiincoko zakho training in godliness. qeqeshela ubuthixo. In your activities, Kwizinto zenzayo training in godliness. uqeqeshela ubuthixo. In your thinking, Ekucingeni kwakho training in godliness. uqeqeshela ubuthixo. Zonke izinto osondezayo kuwe, Everything that you bring closer to you, let it be to the benefit mazibe that you are ngenzuzo trained in godliness. yokuba wena uzawuqeqeshelwa ebuthixweni. Let that be our only focus. Makube yiyoyona nto esiyijongileyo leyo kuphela. Hallelujah. Amen. So that one day Ukuze ngenye imini we do not run away when Christ comes. singabaleki xa uKristu ebuya. That one day Ngenye imini we do not feel ashamed that he appears, singaziva sinentloni xa evela. but we wait for him in anticipation. Kodwa simlinde Uthi ngolangazelelo. abanethemba elinjalo bayozihlambulula Those who impela. have such hope, they purify themselves. Hallelujah. Amen. Bonke abanethemba lokumbona All those that have the hope to see him, ngaleyo mini that day, they bayazihlambulula. purify themselves. Whatever things you have said Nantoni na that were ubuyithethile not pleasing in ibingamkholisi God's sight, uThixo okanye ingakholeki emehlweni you can kaThixo, repent today. ungakwazi uguquka And God namhlanje. will wipe your slate clean uThixo uzakosula ube clean, and start a fresh walk with you. aqala uhambo olutsha nawe. Today, Namhlanje if you hear his voice, uba uyaliva ilizwi do lakhe, not harden your heart. ungayiqinisi inhliziyo yakho. Let God change and transform your life. Vumela uThixo akutshintshe inhliziyo This yakho. you have today. Unalo namhlanje ithuba. Amen. Amen. And God is loving. uThixo He unothando, knows this is a journey. uyayazi into But He is saying, kodwa uthi when you hear His voice xa today, uliva izwi lakhe namhlanje do not harden your heart. ungayiqinisi inhliziyo yakho. Let us pray. Father, Thandaza. in the name of Jesus, here, my God, is your church. Here, my God, are your people, your children, whom you have purchased by your precious blood on the cross. We pray, Lord, for repentance where we have failed to be pleasing in your sight by our meditation, by the things we've said in our hearts against your servant, oh God. We pray in Jesus' mighty name. Senze Nkosi yami sibone ukuba sine responsibility to train ourselves in godliness, that you may use us as children of light, drawing many who are captured and lost in sin.
In Jesus' mighty name we pray. Sincede sonke Nkosi yami sileli bandla lase Christian family to have a willingness in our hearts that, Lord, we will forsake, we will let go of our wicked ways, of our wicked meditations. That, Lord, from today we will obey the best we can as you help us. That we will intend in our hearts to live with one focus, that you change us. And that, Lord, we are used of you to the glory and honor of your name. Bless each and every one in this place, oh God. You know their failures. You know their strengths. Empower them by your grace this day. That, Lord, they will be able to serve you with a new spirit, with a new heart. That you will be glorified through their lives. In Jesus' mighty name we give you praise. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uThixo, singahlala phansi bazalwane. Amen.